Hasilnya keluar kapan, Mas? Hasil tes PCR terakhir kapan, Mas? Jam 9 malam. Untuk perkembangan putra dan istri gimana? Sudah sekolah. Juga sudah mulai. Bojoku wis teka. Ya, Ceritanya gimana, Mas? ya ramus dong. Cerita. Ngerti positif. Ya, Itu malamnya langsung sore. sore baru pacaran. Oh, bisa. Saya kan memang terus ya. Ini kan udah yang ketiga kalinya ya. Itu tapi itu nggak ada gejala ya sama sekali. Batuk kemarin. Oh, cuma batuk. Batuk semua. Hanya batuk aja. Contohnya pas pacaran itu, Mas. Terus hasilnya kemarin negatif. Dari terakhir kemarin jam 9 Oh, sekolah. Kalau si kecil juga si lembah mana juga positif juga, Mas? Lembah mana juga? Semua. ART semua. Tapi kondisinya sekarang batuk semua. Tapi hanya Mas Gibran aja yang batuk-batuk. Atau yang lain? Kabeh batuk. Oh, Anak-anak batuk. Termasuk ART sudah. Aktivitas selama isoman apa, Mas? Tidak ada. Dia tetap BF dokumen kirim kalau bisa. Jadi udah mulai kegiatan PKK Terus tetap BF masih habis. That's normal lah. Ya, terus ya. Jadi Etis sudah sekolah, Mas. Tugas. Tugas tadi tugas. Dengan ketiga kalinya juga akan memperketat prokes lagi, Mas. Ya, iya apa yang terus. Ya, terus ya. Mbak Selvi sama Jan Etis berapa hari kali ini ya? Kalau Mas Gibran kan tiga. Ya, ya. Mas kemarin sempat di itu karena aktivitas yang terlalu refocused, Mas. Itu bikin drop dan imunnya terus positif lagi. Mental itu. Ya, menurut saya orang timur sih biasa. Agak salah. Ya, terus ya.